Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республика Пуҫлӑхӗ вӗрентекенсемпе тата студентсемпе тӗл пулса культура ҫулталӑкне Чӑваш Енре мӗнле ирттерессине сӳтсе яврӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем сыхӑ тӑнӑ. Апла пулин те преступлени тунӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Пӗрисем ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсене сӗтел хушшинче ирттерчӗҫ, теприсем вара ҫак вӑхӑтра сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшрӗҫ. Чӑваш Енре сывлӑхпа спорт вунӑкунлӑхӗ пырать. Йӑлана кӗнӗ ҫӗрулми куравне кӑҫал та Шупашкарти Николаев урамӗнчи ял хуҫалӑх пасарӗнче нарӑсӑн 20-21-мӗшӗсенче ирттерме палӑртнӑ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра туса илекенсен улттӑмӗш хут йӗркелекен уявне ют ҫӗршывсенчен тата Раҫҫейӗн 13 регионӗнчен хӑнасем ҫитмелле. Ултӑ ҫул каялла курав регионсен хушшинче ҫеҫ иртнӗ. Паян вара ун пирки чикӗ леш енче те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Хальхинче хӑнасем ют ҫӗршывра тата Раҫҫейре туса илекен ҫӗрулмин икҫӗре яхӑн сорчӗпе паллашма пултарӗҫ. Унсӑр пуҫне вӗсем иккӗмӗш ҫӑкӑртан хатӗрленӗ тӗрлӗ апатпа та сӑйланӗҫ. Кунта 40 ытла организаципе предприятин, фермерсемпе хушма хуҫалӑхсен тӗрлӗ сортлӑ пахча ҫимӗҫӗпе паллашма май пулӗ. Республикӑри паллӑ хуҫалӑхсем ҫӗрулмие мухтав, Таябинка, Санара, Агрохмель тата ыттисем пахча ҫимӗҫе яланхиллех пасартинчен йӳнӗрех хакпа сутма килӗшнӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑр куравне Чӑваш Енре ирттерни ахаль мар. Республика ҫӗрулми туса илессипе чи ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен регионсенчен пӗри. Куравра ҫавӑн пекех ҫӗрулми отрасльне аталантарас темӑпа наукӑпа практика конференцисем, ҫавра сӗтелсем ирттерӗҫ. Унта ҫаксем кӑна мар, ӑнӑҫлӑ ӗҫлесе пыракан хуҫалӑх ертӳҫисем те хӑйсен паха опычӗпе паллаштарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче пулса курчӗ. Унта вӑл вӗрентекенсемпе тата студентсемпе культура ҫулталӑкне пирӗн тӑрӑхра мӗнле ирттерессине сӳтсе яврӗ. Культурӑпа искусствӑсен керменне пырса кӗнӗ хаклӑ хӑнасене савӑнӑҫлӑ юрӑ-ташӑпа кӗтсе илчӗҫ. Кунти студентсен пурнӑҫӗ питӗ ҫутӑ та интереслӗ пулни пӗрре пӑхсах курӑнать. Институтӑн тӗрлӗ факультетӗнче ҫамрӑксене юрлас, ташлас, актер ӑсталӑхӗсене тата ытти вӑрттӑнлӑха вӗрентес тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева студентсен чи юратнӑ вырӑнне вӗренӳ театрне кӗртсе кӑтартрӗҫ. Студентсем хӑйсен пултарулӑхӗпе шӑпах ҫак хӑтлӑ залра час-часах паллаштараҫҫӗ. Халь те вӗренекенсем чӑн-чӑн ӑста актерсем пекех пантомима хатӗрлесе хунӑ. Хаклӑ хӑнасем алӑ ҫупмасӑр ларма пултараймарӗҫ. Кашни студент хӑйне евӗрлӗ роль вылять. Ҫамрӑксемшӗн вара роль вылясси пӗр пурнӑҫ пурӑнассипе пӗрех. Виҫҫӗмӗш курсра пӗлӳ пухакан Анна Тукмакова та ыттисенчен кая мар. Вӑл хӑйӗн илемлӗ сассипе тӗрлӗрен конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ҫакӑ вара унӑн пӗрремӗш утӑмсем ҫеҫ. Вӑл малашне те аталанса хӑйӗн ӑсталӑхне туптасшӑн. Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусствӑсен институтӗнче шӑп та лӑп маҫтӑр пулма пур меллӗх те пур. Кунта вӗренме сӗре ҫӑмӑл, пурӑнма та. Мӗншӗн тесен общежити пирӗн ҫумрах, ҫак зданинчех. Ирхине тӑратпӑр та сразу килетпӗр вӗренме. Культурӑпа искусствӑсен институтне питӗ интереслӗ те хӑтлӑ ҫуртра вырнаҫтарнӑ. Кунта пӗр лаптӑкрах вӗренӳ корпусӗ, вӗренӳ театрӗ, районсенчен тата республика тулашӗнчен килнӗ ҫамрӑксем валли пурӑнмалӑх хӑтлӑ общежити те пур. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев вӗренӳ аудиторийӗсене тата общежитие кӗрсе курчӗ. Студентсен пурнӑҫӗпе тӗплӗн паллашма тӑрӑшрӗ. Юлашкинчен Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ чи пултаруллисемпе хастаррисене Хисеп грамотисене парсах чысларӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Шупашкар Раҫҫей хулисен конкурсӗнче ҫӗнтерчӗ. Чӑваш Республикин тӗп хули интернетри сасӑлав пӗтӗмлетӗвӗсемпе 167 пин ытла сасӑ пухнӑ. Раҫҫей хули наци суйлавӗ проекта хутшӑнса Шупашкар унччен пиллӗкмӗш вырӑн йышӑннӑччӗ. Халӗ ав пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗнче нумай миллион ҫын пурӑнакан Красноярск, хыҫҫӑн Хабаровск пырать. Раҫҫейӗн чи илӗртӳллӗ, палламалли тата символла хулине палӑртас тӗллевпе ҫак интернет-сасӑлава ҫулсеренех йӗркелеҫҫӗ. Унӑн тӗллевӗ – Раҫҫей хулисен пуян историйӗпе еткерлӗхне пулас ӑру валли типтерлӗ упраса хӑварасси, пирӗн хуласен наци хӑйнеевӗрлӗхӗпе пахалӑхне малалла аталантарасси. Тата унсӑр пуҫне 2012-мӗш ҫулхи пӗтӗмлетӳсемпе килӗшӳллӗн Шупашкар Раҫҫейри чи хӑтлӑ хула тӑрӑхӗ конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Уншӑн Раҫҫей премьер-министрӗн Дмитрий Медведевӑн хушӑвӗпе Чӑваш Енӗн тӗп хулине ҫӗршыв правительствин дипломӗпе тата укҫан премийӗпе чысланӑ. Игорь Поручиков, Зоя Яковлева, Республика. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем вӑхӑтӗнче йӗрке хуралӗсем сыхӑ тӑнӑ. Апла пулин те преступлени тунӑ тӗслӗхӗсем те пулнӑ. Ултӑ ҫынна вӗлернӗ, ушкӑнпа пусахланӑ пӗр тӗслӗхе шута илнӗ. Кун пирки паян йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева ӗҫлӗ ларура пӗлтерчӗҫ. Уяв вӑхӑтӗнче административлӑ майпа йӗркене пӑснӑ 9500 тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенчен сакӑр пинӗшӗ ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманнипе ҫыхӑннӑ. 145 водителе ӳсӗрле тытнӑ. Пилӗк тонна суя эрех туртса илнӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 22 пушара шута илнӗ. Вӗсенче ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, пӗри аманнӑ. Пиротехника хатӗрӗсемпе сиенленнӗ тӗслӗхсем пулман. Ҫакӑ иртнӗ ҫул профилактика мероприятийӗсем йӗркеленипе ҫыхӑннӑ. Кун пирки Раҫҫей МЧСӗн Чӑваш Республикинчи тӗп управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов пӗлтерчӗ. Ҫанталӑк ӑшӑ тӑнипе хальхи вӑхӑтра пӑр ытти ҫулхипе танлаштарсан икӗ-виҫӗ хут ҫӳхерех. Ҫавӑнпа пулӑҫсен шыва путас хӑрушлӑх пур. Республикӑра пурӑнакансене вӑл асӑрхануллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Михаил Игнатьев йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансене хӑйсен тивӗҫӗсене туллин тата вӑхӑтра пурнӑҫланӑшӑн тав турӗ. Малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ӑнӑҫу сунчӗ. Раҫҫейре пурӑнакансен шухӑш-кӑмӑлне тӗпчекен центр ҫӗнӗ ҫулта пирӗн ҫӗршывра ытларах мӗн парнеленине тишкернӗ. Ыйтнисен виҫҫӗмӗш пайӗ чӗрӗ шайӗнче кӗтнӗ теттене тупнӑ. Пылак ҫимӗҫсемпе савӑнтаракансем те чылайӑн пулнӑ. Ыйтнисен 26 проценчӗ. Теприсем вара Хӗл Мучи парфюмери тата капӑрлӑх парнисем илсе килнӗшӗн хӗпӗртенӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршывра кашни пиллӗкмӗш ҫын парнесӗр юлнӑ. Чӑваш Енре те ун пеккисем пур. Ҫемьепе пулни ҫавӑнчах. Ну, пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатӑп. Эсир хӑвӑр тӑвансене мӗн парнелерӗн хӑвӑр? Главное, свое присутствие. Тӑвансемпе тӗл пулни те лайӑх ӗнтӗ. Ну, пурне те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Эп районта пулса подароксем, унта сувенирчики. А эсир кӑҫалхи Ҫӗнӗ ҫулта мӗн кӗтетӗр? Ой, даже пӗлместӗп. Ҫинче мӗнле салатсемччӗ? Каласа пӗтерейместӗп, мӗнле салат. Мясной салат, овощной салат. И все, эпир иккӗн анчах пулнӑ, нумай тумастпӑр. Кин нумай ҫиме юрамасть, чирлетпӗр эпир. Ачисем, внукисем хӑйсем вӗсем тӑваҫҫӗ, вӗсем ҫамрӑксем. Пирӗнпе пӗрле лармаҫҫӗ, пирӗнпе интересно мар вӗсене. Эпир ним те ӗҫместпӗр. Шампанский пӗртак ӗҫрӗмӗр и все. Ним те эпир. Мӗн кирлӗ пире? Ним те. Это самое главное сывлӑх пултӑр анчах. Ҫӗнӗ ҫула мӗнле кӗтсе илни? Чиперех йӗркелех, как обычно. Сире Ҫӗнӗ ҫулхи сӗтел ҫинче мӗн пурччӗ? Камсемпе кӗтнӗ эсӗ Ҫӗнӗ ҫула? Ывӑлпа кӗтсе илсе, это потому что болеет. Ҫӗнӗ ҫул уявне сывлӑх пултӑр, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу. Пурне те ӑнӑҫу сунатӑп, например. Кӑрлач уйӑхӗнчи каникул вӑхӑтӗнче канса ывӑннисем вӗсене ҫу уйӑхне куҫарттарма та хирӗҫ мар. Ун чухне пахча ӗҫӗсемпе аппалансан та усӑллӑрах теҫҫӗ вӗсем. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Христос ҫуралнӑ кун православи тӗнне ӗненекенсемшӗн чи пӗлтерӗшлӗ уявсенчен пӗри. Раштава халӑх тулли кӑмӑлпа паллӑ тӑвать. Ун умӗнхи каҫ чиркӳсенче ҫурҫӗрчченех кӗлӗ пырать. Ирхине вара уяв пуҫланать. Христос ҫуралнӑ кун Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ мӑшӑрӗпе Шупашкар хулинче Пукрав Татьяна чиркӗвӗнчи тӗн литургине хутшӑнчӗ. Шупашкар хулинче Пукрав Татьяна чиркӗвӗнчи тӗн литургине Шупашкар тата Чӑваш митрополичӗ Варнава ирттерчӗ. Раштав ячӗпе пирӗн республикӑра та Раҫҫейри православи чиркӗвӗн ытти храмӗнчи пекех кӗлӗсем иртрӗҫ. Христиансем авалтанпах ҫак уява типӗ тытса тата кӗлтуса хатӗрленнӗ. Мӗншӗн тесен ҫапла майпа кӑна Турӑ уявӗн савӑнӑҫне туллин туйма май парать. Уяв умӗнхи кун сочельник. Ун умӗн вара чӳк уйӑхӗн 28-мӗшӗччен пуҫласа кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшченех типӗ вӑхӑчӗ. Анчах та типӗ тытнине пӑхмасӑрах православи ҫыннисем ҫитес уяв савӑнӑҫӗпе киленеҫҫӗ, ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем хатӗрлеҫҫӗ. Кӑрлачӑн улттӑмӗшӗччен ҫиччӗмӗшне чиркӳсенче ҫӗрлехи служба пырать. Ҫакӑ ӑнсӑртран мар. Ҫӗрлехи шӑплӑхра Вифлеем ыйхӑра путнӑ чух ҫут тӗнчене Иисус Христос килнӗ. Ҫак кун Христос Турӑ Таса Марийӑран ҫуралнӑ. Пире шуйттанран ҫӑлакан Христос ача пулса ҫӗр ҫине килнӗ. Ангелсем ӑна савса юрланӑ. Ҫавӑнпа чиркӳсенче те ҫынсем ангелсемпе пӗрле пулса Иисус Христос ҫуралнӑшӑн савӑнаҫҫӗ. Ҫак уяв палли Вифлеем ҫӑлтӑрӗ. Ирпе тухнӑ пӗрремӗш ҫӑлтӑр Иисус ҫурални ҫинчен пӗлтернӗрен тухӑҫри ҫӑлтӑрсем ҫав ҫӑлтӑр хыҫҫӑн кайса Вифлеемра ҫӑлакана пуҫҫапнӑ. Ҫавӑнпа та уяв парнисене те ҫӑлтӑрпа капӑрлатмалли йӑла пур. Иисус Христос ҫуралнӑ кун пирӗн те ун пек пулма тӑрӑшмаллине тепӗр хут аса илтерет. Вӑл кашни ҫыншӑн ҫӗр ҫине килнӗ. Ҫавӑнпа та ҫак уявра пурне те саламлаҫҫӗ, парне параҫҫӗ. Иисус Христос ҫуралнӑ кунхи парнесем Турра ӗненекенсемшӗн чи хаклӑ парне шутланать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Пӗрисем Ҫӗнӗ ҫулхи канмалли кунсене сӗтел хушшинче ирттерчӗҫ, теприсем вара ҫак вӑхӑтра сывлӑхне ҫирӗплетме тӑрӑшрӗҫ. Кӑрлач уйӑхӗнче республикӑра сывлӑхпа спорт вунӑкунлӑхӗ пырать. Мероприятисене халӑхпа пӗрлех чӑваш тӳре-шари те хастар хутшӑнать. Кӑрлачӑн 12-мӗшӗчченех Пӗтӗм Раҫҫейӗпех физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетекен ӑмӑртусене ирттереҫҫӗ. Меллӗ самантпа усӑ курса Чӑваш Республикин Правительствинче тӑрӑшакансем Шупашкар хула администрацийӗпе волейбол выляма тухрӗҫ. Ку ҫӗнӗ зал чӑнах та питӗ выляма питӗ меллӗ. Урайӗ ура шумасть. Лайӑх вот чӑн-чӑн вылямалли зал пек. Ҫутти те лайӑх, ӑшши ҫил те, сывлӑш те лайӑх улшӑнать. Ҫавӑнпа та чӑнах та питӗ лайӑх комплекс пулнӑ. Халӑх юратса-юратсах килӗшет, наверное, ҫунта ҫӳремешкӗн малалла та. Кашни ҫулах Ҫӗнӗ ҫул хыҫҫӑн нумая ямасӑр тӳрех спортпа выляма, спортпа заниматься тухасшӑн. Кӑҫал вара ҫакӑнта ҫӗнӗ зала килес терӗмӗр. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем пархатарлӑрах пулччӑр тесе Чӑваш Енри правительствӑра тата хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем хӑйсен яланхи ӗҫӗсене пӑрахсах волейбол вылярӗҫ. Малтанах арҫынсем ӑмӑртса ҫӗнтерес тӗллеве вылямарӗҫ. Анчах табло ҫинче очкосем палӑра пуҫласан вӑйӑ хӗрсех кайрӗ. Пӗрремӗш таймра 25 13 шутпа республика правительствин ушкӑнӗ хула администрацийӗнчен ирттерсе мала тухрӗ. Парти хыҫҫӑн парти вылянӑ май табло ҫинчи кӑтарту та улшӑнсах тӑчӗ. Хула администрацийӗн ӗҫченӗсем ҫӑмӑллӑнах парӑнма шутламарӗҫ. Пӗр вӑхӑт министрсене хӑваласа ҫитрӗҫ. Ҫапах халтан кайса кӗрешни те усси пулмарӗ. Вӑйӑра правительство команди 4-0 кӑтартупалан ҫӗнтерчӗ. Ҫӗнӗ 2014-мӗш ҫул пуҫланчӗ, лаша ҫулӗ. Ҫавӑнпа та ӗҫре те пултӑмӑр. Паянхи куна хула ертӳҫисемпе калаҫтарнӑ тӑрӑхӑн ҫакӑ ҫӗнӗ физкультура спортпа комплексӗнче выляса илес терӗмӗр. Хамӑр енчен кӑтартас терӗмӗр халӑха. Центрта ҫӗнӗ спорт объекчӗ уҫӑлчӗ. Ҫавна майӑн паянхи куна ҫынсен килте ӗҫсем те пур пуль. Ҫав вӑхӑтрах пушӑ вӑхӑт тупса килсе хӑйсене хӑйсем паянхи куна ҫак ҫӗнӗ ҫулта спорт вӑййипе, шывра ишсе, аэробика залӗ, тӗрлӗ тӗслӗ спорт оборудованисем пур. Кам хӑйсен мышцисене пӑртак пысӑклатасшӑн. Сывлӑхпа спорт вунӑкунлӑхне ирттерме пирӗн республикӑра тӗрлӗ майсем пур. Ан ӳркен кӑна. Шупашкарта тинтерех уҫӑлнӑ «Спартак» физкультурӑпа спорт комплексӗнче пӗрремӗш ӑмӑртусене ирттерсе Ҫӗнӗ ҫула сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслашнинчен пуҫланине ырӑ палӑрӑм тесе хаклас килет. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Сывлӑхпа спорт вунӑкунлӑхӗ малалла пырать. Ыран Ҫӗнӗ Шупашкарта Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑмӑл атлетсен чемпионатне йышӑнать. Маларах вара республикӑра баскетбол тата волейбол выляса, йӗлтӗрпе чупса мала тухассишӗн турнирсем иртрӗҫ. Хӗллехи кану вӑхӑтне ҫынсем усӑллӑ ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетес тӗллевпе кам бассейна каять, кам йӗлтӗр ҫине тӑрать. Сывлӑхпа спорт кунӗнче Шупашкарта вырнаҫнӑ хӗллехи спорт центрне 400 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунта ҫулсерен йӗлтӗрпе чупас енӗпе тӑтӑшах ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Кӑҫал ытти ҫулсемпе танлаштарсан халӑх нумайрах пуҫтарӑннӑ. Сывлӑха ҫирӗплетме ҫитӗннисем ҫеҫ мар, пӗчӗк ачисем те тухнӑ. Никита Адюков акӑ кӑҫал йӗлтӗр ҫине пӗрремӗш хут тӑнӑ. Ҫитес ҫулсенче Адюковсем ҫирӗпленнӗ йӗркене пӑрахасшӑн мар, старта тулли ҫемьепех тухма ӗмӗтленеҫҫӗ. Йӗлтӗрпе чупма кӑмӑллакансемпе пӗрле профессионал спортсменсем те старта тухрӗҫ. Иртнӗ ҫул Хусанта иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери универсиада чемпионӗ Татьяна Семенова ют хулари тренировкӑсене уямасӑрах тӑван халӑхпа пӗрле старта тухса чи пӗрремӗш пулчӗ. Йӗлтӗрпе чупакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй хавхалантарчӗ. Вӑл тулли кӑмӑлпа Чӑваш Ен спортпа туслӑ Раҫҫейӗн чи вӑйлӑ регионӗ ятне тивӗҫнине пӗлтерчӗ. Сывлӑхпа спорт кунӗнче арҫынсем 10, хӗрарӑмсем 5 ҫухрӑмлӑ йӗлтӗрҫӗсен дистанцисене парӑнтарчӗҫ. Чи вӑйлисемпе хӑвӑрт чупакансем яланхиллех медальсемпе парнесене тивӗҫрӗҫ. Чи пахи вара сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансен йышӗ ӳсни. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Дмитрий Ковалев, Николай Яковлев. Ҫакӑнпа писремпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.